Ütleme nii, et kui seda turniiri alustasid, need meiesugused vastased, kes ma arvan, et algus on, et need oleme ära võtnud siiamaani kindlalt, et Island on veel jäänud. Et Iisraelis oli õnne, aga no, oleks muidugi võinud saada paremini, et siin Montenegro oli suur võimalus. Ja muidugi kodumängu Iisraeliga me natuke põlesime läbi, et ei olnud veel selleks valmis. Kuidas see viimane mäng Montenegro kokku võtta? Et tegelikult meeskond näitas selles mängus ikka vist ka turniiri parimat mängu. Jah, et üldiselt mängisime hästi üks 35 minutit, aga nagu meil siin sellel turniiri vältel üldse on olnud, et algus ei saa kuidagi vedama, et kuidagi, et lõpud on jälle väga head ja teravad, aga kahjuks juhuks klassi meeskonnaga, et kui sa algus eest ära annad, et siis on raske järgi võtta. Kuidas sa enda mänguga rahul oled, et oled saanud kindlasti väga häid kogemusi siin Eesti koondisega? Eks ma mingi kogemusi on saanud, et olen seda vahetusrolli nagu üritanud siin nii maksimaalselt kui oskan ära kasutada ja anda puhata põhimõttel, et kindlasti saab paremini, aga midagi suurt ei oodata, et seda pead peatreeneriks küsima. No kuidas homseks mänguks olete valmistunud? Olete siis ketranud siin Serbia lintega edasi tagasi kindlasti ja enam vähem peaks olema teada, et mis meeskonnaga nüüd tegu on, kes vastu tuleb? Eks nad kõrgklassiga meeskonna, et selle nende vastu on raske neid linte vaadata, et nii kõrge klassiga meed, et nad improviseerivad, kui hakkad siin midagi kavaldama, aga lähme võitleme ja eks siis paistab, mis tulemus näitab. Aga kuidas on seal nendes meeskonnades on ikkagi, ütleme, see pick and roll, et see tuleb nii-öelda iseenesest, nad on niivõrd filigraanselt, panevad katte, sealt mees tuleb kohe läbi. Kuidas sellise meeskonna vastu üldse kaitses mängid, et noh, Kristo Saage, kõik korvpallitreenerid Eestis ütlevad, et on üks selline vend, kes võib nagu ära hakkida vastaste tagamängija, aga samas nende vastu on ikkagi päris raske. No esiteks juba siuksed kehad ja kvaliteet katted tulevad sealt, et seal on muidugi raske ja see Teodosis paeb sul siin millimeetri pealt need palle kätte, et lihtsalt peab võitlema ja püüdma, eks siis paistab, mis tulemus on. Milline sinu sõnum oleks siis siia rahvale, sest tegelikult on ju rahvas olnud väga positiivne element siin nendes mängudes, et sinimust valged tribüünid tehakse siin publiku rekordeid, et homseks siis kõik saali. See on muidugi suur nagu tunnustus ka meeskonnale, et nii palju rahvast on tulnud mänge vaatama, et juhus oleme küllaltki kellegi läheb korda meie tegemised, et loodame, et tulevad vaatama ja võitleme koos lõpuni. No aitäh ja edu! Palun.